Kon ta e mihó forma pa reakshoná? Semper ta importante ku bo mes ta safe. Dus si un persona ta kana rònt ku un kuchú, ta importante ku bo ta sòru ku bo ta safe. Pero en general nos kliente ku tin psicosis nan mes ta sufriendo di di miedo a base nan ideanan ku ku no ta kuadra ku realidat. Nan ta sinti ku nan ta peliger. Dus un kos ku semper ta yuda ta keda rustig, purba di komprondé kiko ta bezig ta pasa i en general ora un persona ta psicótico e no ta ègt yuda pa purba di koregié. Dus loke ta importante ta sòru ku ta keda rustig, wak si ta motivá pa bin papia ku un dòkter si e mes no ta mira e sentido di bai dòkter. Ta importante ku bo ta notifiká e dòkter di kas. Tin bia ta posibel pa purba di papia ku un kliente i bo ta bis'é, òf por ehempel e ta konbensé ku tin mikrofon den e kamber. I loke bo por hasi ta bo por puntra, hey, unda presis bo ta mira nan? I laga nos wak. Ta oké si mi ta wak un tiki mas serka? Wak, mi ta mira e pida aki, esaki ta un punense ta, i pero mi no ta mira un microfoon. Bo por bin wak. I loke ta hopi importante ta ku bo nunka no ta bisa ku loke ta pensa no ta kuadra, pero ku tin bia ta posibel pa pubri di ransona ku mi. I bo ta bisa, hey, ya, straño, pero akinan mi no por mi no por mira niun kamera. Laga nos wak un tiki mas unda unda e por ta. Ok. I e chèns ta grandi ku ta keda konvensé ku tin kamera, pero un kantidat di hende ta sinti ku bo ta tuma nan na serio i ora nan ta ora nan mes ta wak i nan ta para ketu na kiko nan a konstatá, nan ta realisá ku loke nan a interpretá komo un kamera no ta un kamera. Dus semper ta importante pa keda rustig, tin bia ta posibel pa rasoná, nunka nos no ta bisa nan ku loke nan ta pensa no ta klòp, pasobra e úniko reakshon nos ta bai haña ta ku hende ta bai deskonfiá nos tambe. I di mes ta hopi importante ku e persona ta haña kuido profeshonal.